Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн уазӕгдон Ирыстон. Уый арӕзт ӕрцыд ӕппӕт нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уазӕгдонӕн ӕввахс рӕстӕджы йӕ бон уыдзӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджыты райсын. Бӕстондӕрӕй нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уазӕгдон Ирыстон арӕзт ӕрцыд ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцӕудзӕн. Ацы объект арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ йыл бахардз 500 милуаны бӕрц. Уазӕгдон Ирыстон-ы директор Бердиаты Алан куыд загъта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ иууылдӕр конд сты. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарьмӕ, цӕмӕй уазӕгдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ скуса. На данный момент все работы у нас по номерному фонду завершены и по отделочным работам. У нас сейчас ведутся работы это по программным обеспечениям, их установке и обучению персонала. Остальные работы у нас завершены. Вот в течение 10 дней мы планируем открытие гостиницы «Иристон». Персонал мы вот на первое время это в районе 35 человек. 30% это приглашенные, остальные это местные жители. Уазӕгдоны уыдзӕн 43 номеры. Уыдоны нымӕцы дыууӕ люкс ӕмӕ иу та президентон номер. Бердиаты Алан ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй иу стандартон номерӕн йӕ аргъ уыдзӕн 3 минӕй уӕлӕмӕ. Кӕд нӕм уазӕгдоны баконды бон дырысӕй зӕгъӕн нӕй, уӕддӕр нын баныфс ӕвӕрдтой тагъд рӕстӕджы ацы нысаниуӕгджын бон кӕй уыдзӕн. Уымӕй дарддӕр ма дзы арӕзт ӕрцыд конференц-зал, спортзал ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон хатӕнтӕ. Уазӕгдон Аланы ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд хисӕрмагонд ӕмӕ паддзахадон партнерондзинады уавӕрты республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты, фӕлӕ мигӕнӕнтӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ та ӕлхӕд ӕрцыдысты инвесторы финансон фӕрӕзтӕй. Уый фӕстӕ уазӕгдон 25 азы ӕмгъуыдмӕ арендӕйы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн инвесторӕн. Уый хыгъд эксплуатацийы ӕхсӕзӕм азӕй фӕстӕмӕ йе фтиӕгты 15% цӕудзӕн хицауадмӕ. Инвестор та у компани Интурист Алания Бердиаты Аланы сӕргълӕудӕй. Отаты Алена, Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Горӕт Цхинвалы уынгтӕ цадӕггай хӕрзарӕзт цӕуынц. Ацы азы программӕмӕ цы уынгтӕ хаст ӕрцыдысты, уыдоныл цӕуы стыр куыст. Ныридӕгӕн аразджытӕ цы уынгтыл кусынц ӕмӕ куыстытӕ цы стадийыл сты, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дарддӕр дӕр цалцӕггонд ӕмӕ хӕрзарӕзт цӕуынц горӕт Цхинвалы уынгтӕ, кусынц Революци, Плиты Харитон, Белинский, Плеханов ӕмӕ фаллаг фарс уынгтыл. Инженерон хӕтӕлтӕ ацы уынгтыл ныридӕгӕн сты цӕттӕ, аразджытӕ ӕввахс рӕстӕджы рывналдзысты асфальт ӕрӕвӕрынмӕ дӕр. Фӕндагаразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн бӕрнон ведомствӕтӕ архайынц сӕйраг магистралтӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ инженерон хызӕгтӕм баиу кӕныныл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц рӕстӕгыл. Хицауады рабадтытӕй сӕ иуы президент Бибылты Анатолий арӕзтады министрады дӕлбаруӕвӕг подрядон организацитӕ архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон организациты кусджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй 10 боны мидӕг иу хатт дзуапп кӕной сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Оттаты Алена, Гӕззаты Элина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕ расидыны боны цытӕн Ленингоры районы уагъд ӕрцыд турнир волейболӕй. Хӕццӕ райстой районы командӕтӕ. Ӕдӕппӕт аст командӕйы. Уыдон дихгонд уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ финалмӕ ахызтысты сӕ дӕлкъордты фыццаг бынӕттӕ цы командӕтӕ бацахстой, уыдон. Турниры сӕйраг хъазты фембӕлдысты Цъинагары ӕмӕ районы мидхъуыддӕгты управленийы командӕтӕ. Тыхджындӕр разындысты цъинагайрӕгтӕ ӕмӕ систы ерысты уӕлахиздзаутӕ. Турниры хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд Бестауты Самуил. Фӕнды уал мӕ раарфӕ кӕнын нӕ Ирыстоны адӕмӕн. Мӕнӕн ам дыууӕ стыр бӕрӕгбон ис, 30 лет сӕххӕст и нӕ республикӕйы. Мӕ нын Мады-Майрӕмы ххуысгӕнӕг уӕд алкӕмӕн дӕр. Турнир сарӕзтам как раз республикӕйы номыл. Ленингоры фӕсивӕд мӕм сӕхӕдӕг бахатыдысты, кӕд там гӕнӕн ис, уӕд там нын ӕй волейболӕй сараз. Рагӕй сӕ фӕндыди волейболы турниры хайад райсын. Аст командон ӕмӕ ӕртӕмбӕли, дыууӕ группӕйыл садих кодтам. Иу мӕй размӕ куыд уыди как раз футболы турниры. Афтӕ та фембӕлдысты УВД Ленингорского района ӕмӕ Цъинагары командӕ. Ерын уже цъинагайрӕгтӕ тыхджындӕр разындысты ӕмӕ рамбылдтой 3-0-ӕй. Ӕртӕ хъазты кодтой сӕ группӕйы, иу финалы ӕмӕ алы хъазты дӕр рамбылдтой сухойӕ. Иу сет дӕр никӕмӕн радтой, молодцы, фидар равдыстой сӕхи. Ӕртыккаг бынат та систа Ленингоры поселокы командӕ. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.